Паян сывлӑшпа десант ҫарӗсене йӗркеленӗренпе 87 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа тӗп хулара тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Кӑвак беретсем малтанах асӑну паркӗнчи палӑксем умне чечек хучӗҫ. Унтан хӗрлӗ тӳреме утса анчӗҫ. Уявра Надежда Александрова корреспондент пулса курчӗ. Кӑвак беретсене десантниксем кӑна мар, вӗсен мӑшӑрӗсемпе ачисем те тӑхӑннӑ. Нумайӑшӗшӗн ҫак кун ҫемье уявӗ пулса тӑнӑ. Хӗрлӗ тӳремре салтаксене хула ҫыннисемпе хӑнисем, служба ветеранӗсем кӗтсе илчӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Вӑл сывлӑш десант ҫарӗсен пӗлтерӗшне пысӑка хурса хакларӗ, ҫитӗнекен ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫар ҫыннисен пӗрлешӗвӗсен хастарӗсене наградӑсем пачӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ тата кӗрнеклӗ каччӑ кӑна десантник пулма пултарать. Ахальтен мар ку тытӑма ҫар элити теҫҫӗ. Ҫак ҫарта служить тума лекмен те пӗрремӗш сывлӑх кирлӗ. Мӗнле калас, желание теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла. И кӑмӑл кирлӗ. И ӗнтӗ спортпа туслашнӑ, туслӑ пулни питӗ кирлӗ ҫав. Мӗншӗн тесен спортсменсене в основном унта пирӗн вӑхӑтра спортсменсене илсе кайса нумай. Пирӗн вӑхӑтра вӑл ҫара лекме йывӑртарах пулса. Анатолий Сергеев Афганистанра ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Икӗ ҫул тусем тӑрӑх ҫӳренӗ. Унта Афганистанта питӗ шӑрӑх, 67 градус таран шӑрӑх пулать. Туйсем чӑнкӑ, туйсене хӑварас пулать. Кутамкки 50 кило таран туртать. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл пулман ӗнтӗ. Чӑваш халӑхне намӑс кӑтартас мар тесен те эпир мӗнле тӑрӑшнӑ, чӑтнӑ. Владислав Марковпа Геннадий Герасимов Беларуҫре ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Иккӗшӗ те пӗр ялтан, Ҫӗмӗрле районӗнчи Хӗрлӗ Октябрьтен. Салтакра пулнӑранпа 44 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те ҫар хӑйсен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштарнине калаҫҫӗ. Арминче служить тунӑ сире мӗн панӑ? Во, вӑй панӑ. Эпир халь эпир утмӑл пиллӗкре, ну все равно эпир вӑйлӑччӗ. Тата служить тума пултаратпӑр. Ҫӗршыва ҫӗршыва обязательно защищать тӑватпӑр. Чун панӑ пирӗн ҫамах десантник пулнӑ эпир яланах. Яланах пирӗн вӑл гордость пулнӑ. Десантниксем хӑйсен хастарлӑхне яланах пӗр девизпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗнсӗр пуҫне никам та теҫҫӗ. Ҫапла майпа Тӑван ҫӗршыва кирек хӑш вӑхӑтра хӳтӗлеме хатӗррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Павел Летков, Никита Углев.